Au khapangni takhuk tei bukhuksong, haino hai chini Kok TV naitongnai jotto khapangni mari kiching tei takhuk bukhuksongno haino hai chini Kok TV ni koktwmao norokno lamsogo. Koktwmarok wngkha Mandai thana bai khopjak Asigor ADC village Soigoria kamini Sopon Debbarma bihik Salma Debbarma bai kaijakmani bisiktam wngkha. Bisiktam wngmani yagulo borokni nukhungo sajla khoroksa achaikha. Sajla khoroksa achaimani yagulo bihikno selengjakkha, bihikno sitrajakkha tai bwsano sitrajakkha. Oboni yagulo bukhuk Salma Debbarmani bwsai Sopon Debbarma phatar hasteo rang puisa ajina hinwi thangmani yagulono bo khoroksa West Bengalni bwrwi bai bo chasmai tongwi tongmang tongmang lub paiya sak motok tongmang tongmangno obo hai khe bihik bwsa nogo tongtwtwino bo bihikno call khai saharkha, "Nwng o nukhungni kutulwi thangdi, ang phaikha hinkhe nwng bejal wngnai," hinwi. Phiyaba obono khwnaui, obono kirijagwi tamgwi obo hai wngkha saimaliya bukhuk Salma Debbarma. Phiyaba bwsaini kok baino bo bini nukhungo kiphilwi phaikha. Bukhuk Salma Debbarmani kami wngkha Koilanpur thana bai khopjak Paklabari ADC village, Paklabari nino bukhuk Salma Debbarma. Tai bo bini nukhungono kiphilwi phaikha bwsa masa khebwi. Paithago bwsai Sopon Debbarma phatar hasteni Naga jatno twiwi phaikha. O bwrwini mung wngkha Saraswati Chektori hinwi koktwma. Obo haino tabuk Sopon Debbarmani bihik tai bwsa bukhuk Salma Debbarma bwsa khoroksa twiwi tabuk belai kheno bidimano kwlaijak eba jwngjalo kwlaijak wngwi tongo. Yang bwsai Sopon Debbarma hinkhe tabuk nukhungo piyang kwtal manwi piyang kwtalo mai khurwi chaui tongo hinwi bo koktwma. Bukhuk Salma Debbarma bai bwsai Sopon Debbarma nuklaiwi hamjaklaiwino kaijakmani tai thok motom khumalamo naithok totra thepalaiwino obo hai kheno luku hodao mai khopsa khopnwi chariwino tai luku hodani raidano naiwino obo hai kheno kham bai khum bai khe kaijakmani bukhuk Salma Debbarma bwsai baino thwinani, bwsai baino tongnani, thwiyasakno o langma tongsak bwsai hinwino kaijagwi asaui tongmani bukhuk Salma Debbarma. Phiyaba yang bwsai Sopon Debbarma sak motokni bagwi, sak tongthok tongnani bagwi yang tini bihik Salma Debbarmano yakarwi rikha bwsai Sopon Debbarma. Sopon Debbarmani mwkhang naisigwi naikha hinkheno sijago belai kheno behiya lupcha wngmani hai. Obo haino saui khwnarikha amchaini lukurokbo. Phiyaba tai obo hai kheno bo sai tongmani koktwma ano kebo khlai manai kwrwi je ani Asigor ADC village amchaini borok de ano twi chari riphai ba ano charinai o kamini borok de ano chari phai hinwi bo kamini borokno bo silsaui hinwi tongo Sopon Debbarma. Sak saisung belai kheno bo attitude ang hai tei kebo borok o ha sakao kwrwi hinwino bo uansukmai baksano tini o kok bo kaui phaikha chini Kok TV ni mangpili o. Paithago obono kok kwcharnai lukurokno omo hai tongmung sitra tong halok deraui tongmani obono jodino chini society o committee khlaiwi obono mwthakya hinkhe chini society o teibo twrwk twrwk deraui thangnai, twrwk twrwk teibo nosto wngwi thangnai. Tini Sopon Debbarma omo hai kheno kwthang pura pura bihik bwsa tong tongtwtwino tei khoroksa bwrwino twi phaibo kamini bororok kunu action naya hinkhe omo hai kheno twrwk twrwk erwi bangwi thangnai. Jemon, gamai buphango totoba kwchwng twi, omo hai kheno lomwi thangnai Tiprasa hoda dophani o raida o mo haino khe kwrwngwi thangnai, omo hairokno mwthakya hinkhe. Tabuk Sopon Debbarma omo hai khe je bwrwi twi phaimani no kamini amchaini bororok kok thaisa phano saya eba borok hinya saya khai tongkha hinkhe tei khoroksa bo Sopon Debbarma haino wngwi mannai. Abo nini kami bo wngnai, ani kami bo wngnai. Obono nugwino lukurok hoja wngnani nangnai eba kaming amchaini lukurok omo hairokno nukha hinkhe bono jekunu borokno bunani tongnani nangnai, tamungwi hinkhe jodino omo hai khe gamai buphango totoba kwchwngma hai tini Sopon Debbarma haino tei khoroksa borok bo wngwi mamung tongo, phiyaba kamini borok kunu yapri naiya hinkhe obo haino deramung wngwi thangnai chini hoda dophao. Oboni bagwino amchairogo tabuk committee khaina nango, committee khaiwi omo hairokno saja sasti rinani nango. Khapang takhuk tei bukhuksong khwna naidi Sopon Debbarmani bihik bwsa masa khebwi bukhuk Salma Debbarma tamo sai khwnarikha bini dukhu birmani kostoni kokno. Nainaidi chaya kwrwi chini Kok TV ni mangpili o. क्यों करेगा वीडियो? क्यों वीडियो करेगा? किस लिए वीडियो करेगा? आमने सामने बात करो, मैंने बोला था ना, आने से पहले मैंने बोला था कि नहीं? तुमको कहीं झगड़ा नहीं चाहिए। हाँ, वीडियो कोई नहीं चाहिए। बोला था ना? बोला था ना कि नहीं? बोला था कि नहीं? बोला था कि नहीं? मैंने बोला था ना, यहाँ से मैं तुम झगड़ा करने नहीं आया मैं। अगर बाप ना होता, मैं घर से भागता, ठीक है? बाप ना होता, मैं घर से भागता, बाहर से मैं घर नहीं आता, ठीक है? हिंदी मत कर। क्या हिंदी मत कर? बाप नहीं आता, मैं घर से भागता हूँ। बाप नहीं तो मैं घर से भागता हूँ। बाप नहीं तो मैं घर से भागता हूँ, बाहर से मैं नहीं आता है ना इधर। Bihiya na, ang lasiya. Ang bihiya na, lasiya no. क्यों वीडियो करेगा इधर? हमारा घर पे क्यों वीडियो करेगा? तुम्हारा घर पे जाके कर, मेरे घर पे नहीं करना। अगर भागना है तो मैं घर से मैं भागता बाहर। बाहर भागता मैं। मैं बाहर से मैं घर पे नहीं आता। भागना है तो मैं घर से भागता हूँ, ठीक है? वीडियो मत बना, मैं बता रहा हूँ। तो क्या कर लेगा? क्या कर लेगा तू? क्या कर लेगा? कर। वीडियो मत और कर, क्या करने का? करके दिखा, करके दिखा। वीडियो ta khaidi, ta khaidi. ओ वीडियो, तू क्या कर लेगा? करके दिखा ना। तीन चार लड़की के साथ मादरचोद छुड़वा के आई है, कुत्ता की औलाद। बहन के लोड़ा मादरचोद। मेरा इज्जत होना चाहिए। मेरा इज्जत होना चाहिए। यहाँ पे कोई लड़ाई करना नहीं है। लड़ाई करना नहीं है। यहाँ पे कोई लड़ाई करना नहीं है। क्यों इस घर पे क्यों घुसेगा? वीडियो कोई नहीं उठाएगा। तो बिना इजाजत क्यों आया है इस घर पे? बस, बस, बस। मेरे को पूछना था ना, मैं यहाँ पे खड़ा हूँ, मैं यहाँ पे खड़ा हूँ, मेरे को क्यों नहीं पूछ रहा है? क्यों नहीं पूछ रहा है? मेरे घर पे घुसा, मेरे घर पे क्यों घुसा? मेरे घर पे क्यों घुसा? मेरे घर पे क्यों घुसा? फोटो क्यों खींचेगा? ठीक है, मेरे को पूछो, मेरे को पूछो ना, मैं उससे जाकर बात कर सकता हूँ, ठीक है? बिना इजाजत कुछ नहीं कर सकता। पूछो ना मेरे को। बात कर सकते कि नहीं, तुम लोग पूछो ना, तो मैं उस टाइम बोलेगा ना, चलो जाओ बात करो। Bwrwi no ture, swngnani. Ture. Ture. Bwrwi tangno phul phulang phano ya kaya. Sindal. Ranjita. Bono khwla phai khanai to mamle, bono saptam khaina ba. Bon saptam khaina ne? Oro to bo hoijak khana ko. Ha? Eto nai khana. Do sagadi, nini je gothona khwnamani, je nini bwsai bai je tabuk urung murung wngwi tongmani gothona, je nini bwsai alka bwrwino twi phaimani, abo bwswk jotoi kubui ba tamo wngwi wngkha abo? First o hwnkha khe sema o phaio, sema phaima pore ang bai manjakha, manjakma pore bo ang bai bo khungsa khungnwi bujakha, bujakma pore bo teisa omni gosiwi bwslani bokhorok romwi swmai tangwi thango, ang tei amtwi akol wngliya hinwi. Apore teisa baireo thang paikha. Sema o thangmani taklai bisa kakha, bisani pore phaiphuru hwnkhe bo tabuk bwrwi tubui phaio ta. Hwnkhe bwrwi tubui phaiwi phaima pore ano hino dui songchar tongdi. Nwng wngo bono bo tongnai, ano wngo nono bo tongnai hinwi chwla hino ang bwsai. Apore ang khe tongmaya dui songchar. Ang amtwi samani bo bwrwino bo kakno soya, ano bo kakno soya tabuk. Nini bwsaini para khe boro? Soigoria Mandai. Soigoria Mandai. Bumung hwnkhe? Sopon Debbarma. Nini je o bwsai bwrwi tumani khe bo jagani? Baireni. Baireni? Nepali jak. Nepali jak. Hwnkhe nini bwsai to bwrwi twi hai khe, hwnkhe nwng to kwnwi khe tongnani soya. Hwnkhe tai tabuk oboni yagulo tamo bwtwi hai nwng statement nangkha ba case khaina da na, club o da abo hai rok to da tong? Amo tabuk ang uansukjak kho. Nokni borok rok ani ma baba song bai bo salainai, tei ani jati gusti bo tongo, borok bai bo salai ako baiwi olo chablaiwi tamo khaina nainai kha. Hwnkhe norok tini je thango, thangmani, tamo sai rohor nini bwsai? Bo khe dui songchar tongnani sao. Dui songchar, hwnkhe nwng khe tongya? Nwng khe tongya. Nini mung khe? Salma Debbarma. Nini para khai? Paklabari. Paklabari. Nini bwsa bwswk boyos wngkha? 1.5 bosor laikha. 1.5 bosor. Norok kaijakma bwswk balok kha? 3 bosor. 3 bosor. Nini bwsai bai nwng bahai khe kaijak? Hamjagwi da, na nuklaiwi da, na nini masong kok swngwi da? Masong bo kok swngya, hai phano swngya phano wngko first o hwnkha khe ani bai tongo, ayang no kaijak thango, bo phunugo ta, norok sa chajak lai kha ba, kaijak lai di hinwi, hwnkhe aphuru borok sawi chajak lai hinwi ko thangwi kaijak ta. Oh, hambai khumbai kheno kaijago na? Walai paima pore ang ani bwsai bai walai kha. Walai paima pore yango phaikha, phaima pore ani bwkrajwk tangma chabi narugo ani sanwi chabi kwlangdi kwlangdi. Tamo chabi? Wngko almari chabi, Godrej. Hwnkhe kai narwkma pore borok ang yang nogo phaisani wakhum bai mala borok kaijak phuru rimani ano. Rangchakni chain bai rangchakni wakhum? Rangchakni chain bai rangchakni wakhum rimani borok kaisa kariui nahai paio. Ang yang nogo phaitong sini ta, hwnkhe ang teisa thangkha, thangwi naimani kwrwi ani wakhum biyang thang, mala biyang thang hinwi swngma se. Chini manwi ba chwng nahar ta hinwi borok hino. Aphuru. Hwnkhe? Hwnkhe arpore hwnkhe khe borok ang ridi hinwi saka, haiphano borok riya. Olo riwan ta, olo riwan ta hinwi sao. Riya borok. Ani manwi riya ta. Hwnkhe olo khe ang ani bwkrajwkno hinkha, "Nwng ba bahai kas kak laiya khu, manwi phatsa nahai tong, nwng bai sikok si kwlai bile," hinwi ma se. "Tamni sikok ani manwi ba ang nahar ta," hinwi hino ani bwkrajwk. Hwnkhe olo khai? Hwnkhe olo khai iko amtwi, hwnkhe ani bwsaino bo ang swnghorkha, "Malani ba wngo, malani wngo rangchakni mala bai wakhum tangwi norok naharsa?" hinwi ma se. Sikok phaiwi wngko wano wngko khogwi twlangano hinwi kari naharo hinwi borok sao. Hwnkhe ang sa ta sikok to hwnkhe kai ang yastem nima tongo ani bwsaino sunani no amo hwnkhe nahaiya borok kariwi bongni je bongni manwi hinwi kari naharo. Hwnkhe ani khe ta almari o tong ta tabuk phano hwnkhe borok sudu wakhum bai mala simi naharo sunani kariwi. Acha, nini bwsai bahai khe o Nepali jwk bai bahai khe malai? Borok o nugwi hamjaklai borok? Borok abo wngko Goa o samung khaitini hotel o nuklai hamjaklai nahako. Nini bwsai baire o Goa o thangwi samung tangmani, hotel o tongmani, bwswrok balok kha? Amo ang agi aro thaya swkang, ani bwsai nogo thaya swkang bo aro samung khai pho koi bosor ka ang bo saimanya. Hai phano je ang thangmani bo ano twlangwi tonima pore bo baire thangwi samung khai tongwi ta nogo simi rang puisa chalogwi tong ta aphuru kai. Hwnkhe jokhon o bwrwi bai solimani hoite hwnkhe kai ano rang puisa rohormani bo kom wngkha hwnkhe kai apore ang ani bwsai bai walaima pore borok ani bwkrajwk wngko ATM card nawi borok rang uthogwi borok hatingo ano rang riya. Rang riliya ta borok. Nini bwkrajwkma rang uthogwi Ani bwkrajwkma rang uthogwi hati habo bono wngo. Hwnkhe ani bwkrajwkno ang hwnkha, wngko ano khe rang si riya hwnmani. Wngko nwng ma chai ma nwng tong haini wngna bwla, chai ma nwng tong haini wngna bwla hinwi hino. Tei tamno manai tong ta? Ta tamno manai tong. Phaigela tongla. Rang tangna nang mama kok ta na? Hwnkhe nini bwsai income khaiwi rang dai rohor rok se nwng ma tangya rang? Ehe, ma tangya. First o hwnkhe to ma tango. Kaijak rok hwnkhe jokhon to o bwrwi bai choli mano hwnkhe hwnkhe ang ma tangliya ta rang aswk. Olo khai tei tamo saka nini bwsai je baire tong tong tei tamo saka? Ang wngo bo sao dui magi tongdi hinwi hino. O bwrwi bai bo tongnai, nwng bai bo tongnai hinwi bo hino. Hwnkhe ang baire tongphuru bo saka. Ang dui songchar khe tongmaya, ang agi sasong se kaijak phaimani. Tang ang tabuk khe dui songchar tong tongnani hinmani bo sao. Mas ma tongnai rok hinwi hino. O bwrwini mung khe tamo saidi man? Mano. Tamo? Saraswati Chektori. Saraswati Chektori. Hwnkhe para hwnkhe bini? Para hwnkhe ang bo aswk saimanya, tobo bo baireni ta. Baireni. Hwnkhe tei tamo saka nini bwsai de dui magi tongnani, dui songchar khainani hinmani yagulo tei tamo sa? Bo sao borok jodi dui songchar ang gosibo, borok hwnkhe kai baire thangwi samung khainai po. Borok a bwrwi bai achala ta, ani bwsai hwnkhe kai, ang hwnkhe oro ani nogo tongo, ani bwkrajwkno simi naiwi bwsa pusiwi borok chana khana khoroksa hona hinwi borok atwi hinwi sata aphuru. Bo hwnkhe ayang bwrwi bai thangwi tongnai? Thangwi tongnai hinwi sao. Hwnkhe nono khe yang saichung lang hasanai? Amtwi hinwi borok sata. Hwnkhe nwng obono gosiliya ta? Hwnkhe bwsa lungwi rang sano khe bo. Wng ani bwsa lungkha, rang rohordi hinwi saka bo borok sao. Ano saka hara hamba aswk hinwi hino, rang khai rosi rohoya. Nini bwsai? Hwnkhe rohoi bo 500 rok, 1000, amtwi khe horo ta. Nini bwsai agi je nwng bai nugwi hamjaklai phuru, ang nwng bai kaijakmani yagulo bwsa khoroksa swngkha hwnkhe dui magi khainani obo hai rok kok sajak to tong? Saya. Saya na? Ehe. Hwnkhe olo ani bwsai first din hwnkhe Goani Delhi jora train kai phaio. Hwnkhe train kai phaima pore aphuru hwnkhe kaham no Delhi jora hwnkhe jokhon khe Delhi ni phaikha, phaiwi Guwahati o hwnkhe bo ongkhor tong rwgo. Amo hwnkhe ani buaji okrani bwsla sao. Ani bubaya sata, ang bo bubaya san kwlai ta. Bo sao amtwi hinwi. Hwnkhe mama oro se ongkhor tong rwkha, ang ma tangwi tong rwk hwnmani bwrwi bai tongo hinwi sao. Hwnkhe aphuru borok call khaio. Wngkha nwng dui magi tongna le tongya, tongya hwnkhe nwng nogo thang paidi hinwi sao aphuru. Hwnkhe ang aphuru khe ma song phaikha ta, ano nahana hinwi thangkha ta. Ang dui magi tong se maya hwnkhe nogo phano twi toni phaikha rano hinwi ma song thangwi nai phaikha ta. Hwnkhe aphuru hwnkhe ani bwkrajwk song khe sao, ta thangdi, oro no tong tongdi, bo twi phaibo, twiya phaibo. Hwnkhe olo khai borok sao, chwng bebosta khai phano o bwrwi bai swkangno nailaiyano. Hwnkhe first o hwnkhe ani bwkrajwk song khai ano se risi gwnang hinlaio. Wngkha, nwngkha baireni bwrwi bai risi twio, ahai twio hinwi borok hinlai ta. Twi hinwi wngkha nukya siyano langajino risi twio, ahai twio, irai twio hinwi borok hinlaio. Hwnkhe ang hinkha, hai phano ang aphuru ani bwkrajwkno photo bo phunukha o bwrwi bai o chwlani. Hai phano borok bisas thangjakya. Bini bwslani baide thangwi aphuru hinlaio ano. Toni gadi, tai kisa nai gadi, hai khe nai gadi, semano hoite ang naimang naimang, taklai bisa wngkha, takla bwrwi twi hai khe ta bo. Nini bwkrajwk khe tamo tamo sa nono, tamo tamo hin? Borok sao amtwi hinwi, ta wana khudi, tong tong ra di, tai kisa naisingwi, amtwi hinwi sa sa ta, amtwi hinwi mang bujogwi tongo. Tai waisa nai gadi, hai khe nai gadi, tong ra di. Tai kisa kha logwi, hai logwi hinwi tongmung tongmung eko swk di wngkha ta. Hwnkhe tai borok sao, ang moni toni riwi phano o bwrwi bai swkangnani chesta naiyano hinwi hino borok. Hwnkhe muani rok riwi. O bwrwi bai swkangnai ta? O Nepali jwk bai? O bwrwi bai swkangnai hinwi moni rilaikha. Moni riwi akowi jab rok ribaikha, jab riphuru khai sao o uja khai, nwng bai nini bwkrajwk tongna nango hinwi. Hwnkhe borok ang phaiya swkangno ani bwkrajwk bai uja jab ri paikha. Jab ri paibaima pore olo o khe ano nuhunwi sao, omono latrine o thangwi nwng khibaima pore suklai ridi hinwi sao borok. Hwnkhe ang amtwi kheno suklai ri rikha bong kok bai. Suklai rima pore borok sao sapta kaisa ni pore hwnkha khe wngkok wngnai hinwi, action wngnai hinwi, o chwla bai o bwrwi jeswk bono wala laiwi kaklai thanglai nai hinwi borok aphuru sata. Hwnkhe hai phano nasing tongkha, sapta kaisa lai thangkha, to phanse o bwrwi bai o chwla kaisa kaklaiya. Nini bwkrajwk song khaimani kok tona bo? Hwnkhe ang ani bwkrajwkno bo swngkha, tak phansi kaisa kaklaiya, man hinwi sama se borok hino. Tai kisa nai tongo di, kagano aste aste hinwi borok hinlai ta. Hwnkhe ar pore hwnkhe moni ribaima pore borok hino tai kisa nasing tongdi, nasing tongdi hinwi sawi nasing tongmani sapta kaisa kai thangkha, to phansi wngya, hwnkhe olo khai abo to sabno ri, sabno swkangna bagwi moni ri, ang bo saimanya, saimanya phano bo borok sao ta nwng bai wngo o bwrwi bai wngo nwsairokno swkangna bagwi moni rio hinwi sao, to phano sapta kaisa ni pore khe ani bwsai ang bai mangse kok banglaio, o bwrwi bai khe kok banglaimani kunu wngbo si nuhuya ta. Abtwi hinwi borok aphuru kok banglaio. Hwnkha ang hwnkha hai phano nong moni nasi nangya bwla buko hinwi hinma se borok nango aste aste nangnai ta hinwi sao, to phansi nangya. Nini sago se nang phaio? Ani sago se nang phaio. Hwnkhe tar mane nwng wansukha nono rikha? Ang amtwi hinwi wansukha ta. Do.